Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube Sania Channel dimanapun berada, semoga dilancarkan rezekinya, dipermudahkan masalahnya. Sebelumnya saya akan mengucapkan selamat menunaikan bulan suci Ramadan. Saya akan camping di sini teman-teman, akan mendirikan tenda di tepi rawa-rawa teman-teman. Saya akan masak di sini untuk saya berbuka puasa nanti teman-teman. Oke, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share agar video saya menyebar seluruh mancanegara. Oke, let's go. Oke teman-teman, kita akan masak nasi teman-teman. Masukkan berasnya. Oke teman-teman, kita bersihkan dulu pakisnya. Udah mau matang teman-teman. Nasinya udah matang teman-teman.
tinggal kita bikin gulainya lagi. Oke teman-teman, kita masukkan santannya. Kita masukkan pakisnya lagi teman-teman. Oh iya teman-teman, lupa bumbunya kita masukin teman-teman. Kita masukin telurnya lagi teman-teman. Bentar lagi mau matang teman-teman. Udah mendidih. Oke teman-teman, udah matang teman-teman. Oke, sahabat YouTube Sania Channel, saya akan upload lagi teman-teman. Nunggu waktu buka teman-teman. Kita bersantai-santai dulu menjelang waktu buka tiba. Oke teman-teman, tadi saya barusan mandi dekat sungai di belakang sini teman-teman. Saya tadi kebetulan bawa baju ganti teman-teman, dan saya sudah mandi, badan pun terasa segar teman-teman. Bentar lagi udah mau apa teman-teman, mau buka puasa teman-teman. Kita tunggu lagi bentar teman, atau kita bikin air kopi dulu teman-teman.
dulu. Oke teman-teman, kita tunggu mendidih teman-teman. Oke teman-teman, kita bikin kopi. Mantap. Oke teman-teman, saya nyalakan lampu dulu. Nah, udah masuk maghrib teman-teman. Saatnya buka puasa teman. Selamat berbuka teman-teman. Tangan kita udah bersih teman-teman, udah cuci tadi.
Oke, sahabat YouTube Sania Channel dimanapun berada, semoga dilancarkan rezekinya. Oke, karena saya sudah selesai makan, perut udah kenyang, waktunya saya mau istirahat teman-teman, karena hari udah mulai malam. Dan jangan lupa di subscribe, like, comment, and share agar video saya menyebar seluruh mancanegara. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.